sekalian, inilah dia. Please welcome SMK 1 Kota Gorontalo. Nomor jersey 12, Octavianus. Nomor jersey 10, Laren. Nomor jersey 11, Rivaldi. Nomor jersey 13, Raihan. Nomor jersey 77, Diman. Nomor jersey 14, Mario. Nomor jersey 34, Muslimin. Nomor jersey 00, Fauja. Nomor jersey 8, Sabam. Nomor jersey 3, Nabil. Nomor jersey 15, Nur Akbar. Baik para supporter dan para hadirin sekalian, please welcome SMA Negeri 3 Manggarai. Nomor jersey 3, Syahril Tarani. Nomor jersey 4, Fahril Alami. Nomor jersey 5, Syahril Rauza. Nomor jersey 8, Safwan. Nomor jersey 11, Adit Kalapati. Nomor jersey 16, Rahmat Duka. Nomor jersey 12, Ali Zainal. Nomor jersey 13, Rizal Alzabar. Nomor jersey 21, Bennett Pagi. Sepertinya banyak sekali ya. Nomor jersey 23, Syahril Harekal. Nomor jersey 91, Fadel Azimul. Dan inilah dia kapten dari Semantika Putra. Nomor jersey 2, Raffi Huta Galung. Baik, untuk pertandingan malam ini wasit yang akan membimbing pertandingan adalah refill pertama Kak Ipo, dan refill kedua IKD, refill ketiga Kak Roni. Baik, untuk para hadirin sekalian yang kami hormati, berbagai hari sama-sama kita menyanyikan lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin dimohon berdiri. Indonesia.
dibahas duduk kembali. Untuk para peserta bisa saling bersalaman. Cek. Outball. Bola untuk SMA 3. SMK 1 Kota Gorontalo. Bola untuk SMA 3. Penonton jangan masuk lapangan. Delapan detik. Bola untuk SMK 1. Outball, bola untuk Semantik.
Football, bola untuk SMK 1. Referee, time out untuk SMA 3. Nomor 12 dari SMK 1. No point. Nomor 12 dari SMK 1 foul. Free throw 2 point shoot untuk SMA 3. Football. SMK 1 nomor 13. Shot clock 24 mid-second. Nomor 77 dari SMK 1 foul. Technical foul untuk SMK 1. Penonton jangan berdiri di depan scoring board. Jangan berdiri di depan scoring board.
from Semantik. Number 10 from SMK 1 Kota Gorontalo. SMK 1 nomor 77 foul. SMK 1 sudah 4 kali foul. Esma 3 Kota Gorontalo. Number 23 from SMK 1. Referee. Hotball, referee, timeout untuk SMK 1. Shot clock 24 detik. Bola untuk SMA 3. Traveling violation, bola untuk Semantik.
Hotball. Bola untuk Semantik. No point, no point. Nomor 12 dari Semantik foul. Timeout untuk SMA 3 Kota Gorontalo. Free throw 2-point shoot. Tembakan pertama gagal. Referee substitution SMA 3. One point, number 10 from SMK 1. Nomor 10 dari SMK 1 foul. SMK 1 sudah tim foul. Gagal tembakan pertama. One shoot again. Rebound. Betul. Bola untuk Semantik. Under 1 minute. Kuarter pertama. Nomor 11 dari SMK 1 foul. SMK 1 sudah tim foul. One point, Semantik, number 3. Number 3.
No point. Waktu kuarter pertama telah habis dengan kedudukan 10 untuk SMK 1 dan 12 untuk SMA 3 Kota Gorontalo. Carrying the ball. Number 23. Hotball, bola untuk SMA 3. Hotball, bola untuk SMK 1. Over. Bola untuk Semantik. Semantik nomor 3. Bola untuk Semantik. Bola untuk SMK 1. Substitution SMK 1. Masuk nomor 3. Bola untuk SMK 1. Bola untuk Semantik. Line out, bola untuk SMK 1.
Semantik. Football. Time out untuk SMA 3. Traveling. Bola untuk Semantik. Football. Bola untuk SMK 1. Football. Referee substitution. SMA 3. Shot clock 24 detik. Football. Bola untuk SMK 1. Football. Bola untuk SMK 1. Penonton jangan memprovokasi. Jangan ada kata-kata provokasi. Sekali lagi untuk penonton, saya harapkan tidak ada kata-kata provokasi. Untuk para penonton, tidak ada kata-kata provokasi. Percobaan 3 angka gagal. 2 point SMK 1. Percobaan 3 angka gagal. Football. Bola untuk SMK 1. Referee substitution SMA 3. Traveling violation. Bola untuk SMK 1.
Outball. Bola untuk SMK 1. Penonton jangan menghalangi scoring board agar tidak menghalangi scoring board. Outball. Bola untuk SMK 1. Nomor 10 dari SMK 1 foul. No point. Nomor 3 dari SMK 1 foul. Nomor 41. Nomor 91 Fadil. Referee satu nomor 81 dari SMA 3 foul. Satu tusen SMA 3 keluar Fadil, masuk Ali. Gagal tembakan pertama. One shoot rebound again. Bola untuk SMK 1. Gagal. Back ball. Under 1 minute. Kuarter kedua. Hotball, bola untuk Semantik. Nomor 23 dari Salatiga.
Nomor 4 dari SMA 3 foul.
serve. Time out untuk Semantik.
Wow, pertarungan yang sangat luar biasa antara SMK 1 dan SMA Negeri 3 Gorontalo. Saya mau cek supporter lagi, mana dari SMK 1? Dari 3 mana?
Bola untuk SMA Negeri 3 Kota Gorontalo. Untuk nomor punggung 10 dari SMEA sudah 4 kali foul. Nomor punggung 10 sudah full out. One shoot, rebound. Oke. Oh, 1 point untuk SMEA. Outball, bola untuk Semantik. Two point untuk SMA Negeri 3 Kota Gorontalo.
Outball, bola untuk SMA SMK Negeri 1 Kota Gorontalo. Untuk SMK Negeri 1 Kota Gorontalo sudah tim fall. Rawat. Diingatkan untuk nomor punggung 77 sudah 4 kali fall. Untuk supporter, selesai pertandingan jangan dulu bubar, masih ada penampilan dari angkatan 23. Kembali kepada supporter, jangan ada yang masuk ke dalam lapangan ya. Supporter untuk tetap tenang, aman, sportif. Untuk dancer siap-siap ya. Untuk nomor punggung 77 sudah full out.
yang ada Untuk di supporter jangan ada yang di papan skor situ ya. Tolong panitia maupun para penonton tidak ada yang menghalangi papan skor. papan skor, jangan ada yang bapele di papan skor, panitia tolong. Papan skor. 15 detik terakhir. Supporter jangan ada yang masuk di lapangan. Sekali lagi kami harapkan dari supporter SMK 1 maupun SMA 3 tidak ada yang memasuki arena lapangan. 3, 2, 1. Sangat luar biasa pertandingan. Jangan ada. Oke, baik pertandingan hari ini sangat luar biasa. Mana pendukung dari SMK 1? Dari SMA 3 mana? Wow, dengan skor 46-6. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?